pha ra phar la ma kiku mi ga mik. We see 3 letters between 2 dots and the vowel is added on top of cha. So ga is silent. Gao cha kiku chi ga chik. Bao la ta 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 sa te. Superscript is added on top of ta, so ba is silent. Bao la ta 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 sa te. Pa sa pe. Bao la ta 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 sa te. Bao la ta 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 sa te. Pa sa pe. Phar la mik chik te pe. Phar la mik chik te pe. Phar la mik chik te pe. Bao la ta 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 sa te. Pa sa pe te pe. Sa naro so. A naro o. Ya la na kiku ni. Mao za tempo je sa je. Pa a kiku yi pe. Ra kiku ri ga rik. Ao za kiku ji na jin. Dao wa na wang. If you see the letter da in front of ba, always read it as wa. So dao wa na wang. Ma na ro mo. So wo ya la ni. Je pe rikjin wang mo. Phar la mik chik te pe. Te pe. So wo ya la ni. Je pe rikjin wang mo. Cha shapchu chu ra chur. La sa pata pa pa yata cha na chen. Gao cha kiku chi ga chik. We see 4 letters between 2 dots, so we know we have to pronounce only the second and the third one. So gao sa kiku si ga sa sik. Ba yata ja ja sabchu chu nga chung. Chur la chen chik sik chung. Phar la mik chik te pe. Te pe. So wo ya la ni. Je pe rikjin wang mo. Chur la chen chik sik chung. Mao za tempo je sa je. Ma kiku mi ga mik. Sa ga ta ga ga ra ta da da kiku di ga dik. Kha a kiku yi ke. A naro wo ga wok. Na sa ne. Je mik dike wok ne. Phar la mik chik te pe. Te pe. So wo ya la ni. Je pe rikjin wang mo. Chur la chen chik sik chung. Je mik dike wok ne. Sa naro so. A naro wo. Ya la na kiku ni. Nga da nga dang.
ra kiku ri ka rik ao za kiku ji na jin dao wa nga wang. Every time you see da in front of ba, always read it as wa. Dao wa nga wang ma naru mo. So ya la ni nga dang rikjin wang mo. La sa le ao ba rata da la del ya naro yo da ye pa a la bao da dingbo de na den sa naro so nga song. Le del ye pa a la den song. Sa pata pa pa rata ta ta kikuti na tin pa dao ka ra kar wa a la gao cha kikuchi ka chik ta nga dang. Tin pa karwa ala chikdang. Ledil yopa ala densong tinpa karwa ala chikdang. Sa naruso a narowo ya la na kikuni nga da nga dang ra kikuji ka rik ao za kikuji na jin dao wa nga wang ma naru mo. Ledil yopa ala densong tinpa karwa ala chikdang. So wo ya la ni nga dang rikjin wang mo. Nga da nga dang ra kikuri ka rik ao za kikuji na jin dao wa nga wang ma naru mo. Mao nya ma nyam da shapchu du ao ga rata da da naru do ra gata ga ga yata ga ga shapchu gu a la ba yata ja ja shapchu chu nga chung na. Nga dang rikjin wang mo. Nyamdu drogyu ala chung na. La ta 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 na da naru do da de pa a la nya kiku ni na ngin gao cha kikuchi ka chik tana de pa a la ngin chik sa naru so a naru wo ya la na kikuni mao za dingbo je sa je pa a kiku yi pe ra kiku ri ka rik
Ao za kiku ji na jin dao wa nga wang ma naru mo. Tana dyopa ala ninchik so wo ya la ni jepe rikjin wang mo. Sa kikusi ma sim, sa kikusi ma sim, sa kikusi ma sim, la a la ao ga rata da da narodo cha narocho ga chok. Tana dyopa ala ninchik so wo ya la ni jepe rikjin wang mo. Sim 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 la ala rochok. Mao za tingpo je sa je pa a kiku yi pe ra kiku ri ga rik ao za kiku ji na jin dao wa nga wang ma naru mo. Je pe rikjin wang mo. Je pe rikjin wang mo. Dao ga ha ga wa a kiku yi we. Every time you see ba followed by ha kiku yi, always read it as we, not be. Wa a kiku yi we, ga we. Wa a kiku yi we, ra kiku ri ga rik ao za kiku ji na jin dao wa nga wang ma naru mo ga we rikjin wang mo. Nga da nga dang ra kiku ri ga rik ao za kiku ji na jin dao wa nga wang ma naru mo. There should be kiku here. Sa kiku si ma sim, sa kiku si ma sim, sa kiku si ma sim, la a la ni na kiku ni ao ga rata da ao ga rata da da narodo cha narocho ga chok. So this is the lyric of the song we are soon going to learn. So at the same time it will help you to read Tibetan.